Dzień dobry. Uważam, że całe spotkanie ogólnie na remis, bo tych sytuacji takich mega klarownych nie było jakoś dużo. Może po jednej, po dwie takie, w których pachniało mocno bramką, ale na remis. Ale sytuacja, która się wydarzyła w 90 minucie z rzutem karnym, gdzie w pierwszej fazie nasz bramkarz wychodzi, odbijają i w drugiej też interweniuje. Nie uważam, żeby to było na podyktowanie rzutu karnego i ta sytuacja rozstrzygnęła całe spotkanie. I jest nam naprawdę przykro z tego powodu, bo nasza gra nie była taka, żeby zakończyć to spotkanie przegraną, a tak to się kończy. I nasza sytuacja w tabeli już jest, można powiedzieć, dramatyczna, bo szanse na to, żeby się dostać na baraży są chyba bardzo, bardzo nikłe i tam jeszcze nie patrzyłem na te wyniki, jakie były. Nawet nie wiem, czy to nie jest już nasz koniec i spadek z tej ligi. Ale cóż, to trzeba podnieść głowę do góry i walczyć do samego końca. Dziękuję bardzo. Dobry wieczór wszystkim. Tak myslím si, že dzisiaj meč vyglądal tak, jak grali dva týmy o utrzymanie. Wiedzieli sme, že Zaglebie má mnogo mladých, talentovaných hráčov s veľkým potenciálem a vedeli sme, že nebude nám ľatvo a to tak aj bylo v meču. Prvá polova byla, by som povedal, taká taktičná. Měli sme tam nejaké situácie, kde sme chceli zdobiť bránku stálými fragmentami, ktoré přetivník dobre odvrutil. Potom v druhej polovie sme vedeli, že ten meč bude o jednom gole a som rád, že mojemu týmu alebo skladu sa to dzisiaj podarilo alebo zdarilo. V 90. minúte to je najlepej pre nás, ale nebylo nám ľatvo, lebo ten druhá polova bola o všetko, mal veľkú šancu přetivník zo Zaglebia, kde perfektne asekuroval Drážik. Mali sme tam aj my situácie, či už po stálem fragmente, či už Červíkem a o zápase decidoval, kto dal gól a vedeli sme, že přetivník má mladých závodníkov a to sa potvrdilo v ostatných minútach, kde ja gadal môjmu týmu, že dzisiaj rozhodne slabá chvíľa a náš protivník ju zrobil a my dneska vygrívame. Sme šťastní, gratulujem chlopakom, nie je to Latvii okres, lebo máme veľa nervov, ale teší ma to, že ten sklad a družina pojecha razem a že pomaly pojechajú zranení hráči do týmu a nasza sila pojecha na górę. Zapytam jeszcze o Kaspra Zycha i Jana Flaka, których dzisiaj zabrakło nawet na ławce rezerwowych. Tak jak z ich ostatným mečem musel pojechať dolu z boiska, lebo mal zranenú petu. Nechceli sme riskovať pred ostatnými dvoma mečmi. Dali sme mu pokoj, aby mohol celý týždeň normálne trénovať. A Jan Flak v týždňu mal vodu v kolene, ale po dzisiaj badaniach mal by byť OK do ďalších alebo następných mečov.